Pocong tahu lampu tiba. Iya, saking ku bungahnya. Saking ku bungahnya. Karena apa? Aku nggak perlu ke daerah raya. Kembang cangkok ada di sini. Kembang cangkok ada di Arjuna. Gimana caranya nih aku lagi muter otak supaya kembang cangkok bisa kebawa sama aku. Gimana caranya nih? Kalau aku langsung ambil takut curiga, takut dikira ada hantu di siang bolong. Karena aku mah nggak kelihatan apa. Bukan Gimana? nyari ikan mah bagaimana aja supaya jangan butek ikan. Gimana caranya aku nyari ikan air jangan sampai butek. Iya, ikannya dapat. Ikannya dapat kelihatan, oh gimana caranya ini ya, waduh, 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 waduh. Akhirnya ini Gandapati dia berpikir, dia putar otak supaya gimana caranya itu kembang cangkok Wijaya bisa ke bawah, kembang cangkok bisa didapatin dari tangan Arjuna. Gimana, gimana? Wah, wah, ada ide, ada ide, ada ide aku. Ah, gimana? Ih, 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 ih. Keinget aku apa tadi, siapa tadi aki-aki yang pulang? Semar Badranaya. Masih gua baik. Tadi ada aki-aki balik, Semar Badranaya, katanya pengen benerin genteng apa benerin. Dia ingat sama bininya itu. Ingat sama bininya. Sekarang aku pikir gimana caranya aku bisa dapetin kembang cangkok Wijaya ini, dapat aku di caranya. Emang lagi pusing. Dibocong. Hmm? Pusing gue dibocong pengen balik ke sama bininya. Emang Dia bininya marah apa di kantor. Caranya begini banyak. Sekarang aki-aki itu balik, aku bakal menjelma menjadi aki-aki itu tuh caranya. Aku bakal menjelma jadi aki-aki itu, aku bakal minta sama Arjuna. Bakal minta sama Arjuna. Aku pura-pura minjem, pura-pura pakai kembang cangkok Wijaya Kusuma, alasannya bini yang di rumah sakit. Oh iya, itu mah kena. Kena, udah pasti kena. Pasti itu. Jadi aku bakal minjem, pura-puranya aku minjem ini kembang cangkok Wijaya Kusuma, soalnya bini yang di rumah, siapa tadi nama bininya aku lupa. Oh ini nih. Emang, Jadi bini orang kan. Bini Semar ini. Wah, Dewi Sutiragen aku ingat. Wah, aku bakal menjelma menjadi Semar Badranaya, bakal meminta kembang cangkok Wijaya Kusuma. Akhirnya Patih Gandapati dia meramalkan, dia punya ilmu menutup babahan hawa nafsu sidakap seliput tunggal. Sinangrat kumat rapat ya. Lihat banyak, lihat, lihat gimana. Percis dah sama. Peceris. Coba lihat nih dari ujung kepala sampai ujung kaki. Coba lihat mana Bang Misra ada. Ada. Coba lihat Ya sama kan. sama apa enggak? Sama, bener. Percis apa enggak? Percis. Mana Warambo? Warambo. Coba lihat percis apa enggak? Iya percis. Percis kayak apa? Iya kayak Warambo. Cuman ada kekurang itu. Ada kekurangnya. Ada. Apa kekurangnya? Nah, kopi Lebih banyak. Wayangnya udah bungkus dulu. Ada juga kekurangan, bukan kopi, kekurangan seorang. Nah, dia omong. Omong. Bangga juga rupanya pakai pakaian aki-aki. Ah, iya weh. Mirip deh. Dipanggil deh. Iki teh pakai anak yakin itu bapaknya sarung genengan. Oh, buat bener. Iya. Oh, bro. Oh, bro, bener. Sora yang harus dirubah ini. Iya. Semar mah harus bisa, kudu bisa nyanyi ya. Iya, bisa nyanyi. Kudu ngahaluan. Ngalah heulang. Iya. Harus bisa nyanyi, kudu bisa ngehalang. Iya. Halangnya itu Semar bukannya tetep dede. Di sana. Itu mah sih. Itu mah ya. Aduh anak. Oh, aduh anak untung tukang gedang kagak berangkat. Ya lama kamu tukang gedang berangkat, ini juga berangkat. Gimana sih nyanyinya? Susah apa yang bukan haknya nyanyi. Ah, itu mah urusan nanti, yang penting Bang Cangkok Wijaya Kusuma kita. Semangat kita Lah tadi apa di bapak kita balik lah, itu balik lagi banyak. Iya. Tadi gua bilangnya mau balik belum lihat Mas Sugiragen di rumah, sekarang udah nonton lagi aja aki-aki. Gimana? Ya lah itu juragan. Agak ini kakang Semar, agak ini kakang Semar. Aki-aki sih. Pak. Suruh masuk dulu dia. Kakang Semar balik lagi, ada yang penting. Kakang Semar pengen balik. Tiris tuh kira-kira sendirian di rumah ini apa karang nongol lagi kan? Tahu aki-aki apa tadi udah pamit Pak, katanya pengen balik, genteng lah segala bocor, entok lah segala ngerem katanya. Begini gua mau nonton lagi. Aki-aki sih, lagu apa tahu aki-aki pagi-pagi? Anak nggak tahu aja ini Kakang Semar teh buru-buru kembali. Ada apa sih Pak? Ada apa Kakang Semar buru-buru, apa ada yang ketinggalan, apa ada yang bagi? Bukan. Tapi kalau saya lihat bapak ini agak beda Pak. Biasanya kan bapak mah Akal saya mau ke orang tua sendiri karena mah agak beda kelihatannya. Apa sih, Pak? Kayak ada yang lain ya. Kayak ada yang lain. Ih, apa sih yang lain ya? Saya mau merhatiin jalannya Bapak, ngomongnya Bapak, cara ngedipnya Bapak, sampai cara kantutnya Bapak juga saya apa? Bapak masa gelaganya asal ke pinggir, dia udah prot. Ke pinggir, sekali. Si Udel megalak aja. Apa sih, Pak? Bapak balik lagi kemari? Ongkos kurang. Ih, bukan itu. Terus ada apa, Kakang Semar? Jangan takut-takut. Bilang aja sama Arjuna kalau ada yang pengen diomongin. Kakang Semar teh buru-buru kemarin. Tadinya pengen nyanyi, cuma lupa Kakang Semar. Tuh, Bapak mah nggak biasanya nggak begini, Pak. Iya. Bapak mah biasanya mau nyanyi mah langsung nggak pakai lupa kan. Ih, yang namanya udah tua, apa jangan tanya tua, yang muda aja banyak yang lupa. Lupa mah udah penyakit biasa. Bapak mah emang begitu. Saya aja nongkrong di tukang kopi, ngopi ongkoh, bari makan kue pancong ongkoh, kasih tanya berapa makan pancong Bapak, lupa. Jawabnya Darmaji. Jawabnya itu Darmaji, maka dahar lima ngakunya satu. Bapak mah begitu ngopi ongkoh kue pancong, dan ditanya ada padahal saya merhatiin Bapak, lah sampai sebalok kue pancong habis sendirian Bapak. Ya kan ngomongin apa baik. Nah saya mah rada beda bapaknya, kenapa sih, Pak? Pak, Bapak, Pak, Pak, Ya, Pak. Pak, Pak, Pak. Bawain, Pak. Boleh. Banyak masa begitu, biasa kita nyaut bapak ya, berendam ke belakang bapak, nggak ada yang bawain kue, apa beli pita? Emang kita main di mana ini? Jangan, Pak, jangan, Pak, Jangan lama-lama. Kong Haji, bohong, jangan Kong Haji, bohong. jangan cuma kuenya, Kong Haji. Kalau bilang bilang Raja Serai. Si bapak tuh, Pak, mulai-mulai saya manggil bapak, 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 gak nyaut-nyaut. Ini coba bilang Kakang Semar jangan takut-takut, jangan malu-malu sama Arjuna, sekiranya Arjuna bisa bantu, Arjuna bantu. Jadi gini, juragan Kakang Semar terasa sedih. Iya, hati-hati nggak ngapa-ngapa karena masih nangis. Tuh lewek. Tuh, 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 tuh. Makasih, makasih. Simpatisan kita. Simpatisan kita itu Encang Marsa. Saudara kita dia. Pakai baju dinas ada bajunya sangkurenti. Dia jadi semerit. Iya dong. Tuh. Ada apa Kang? Ih, Kakang Semar teh asa kaget, asa sedih, balik teh istri Kakang Semar teh sakit. Emang mas sakit, Pak? Kemarin saya ngomong emak masih sehat-sehat aja, Pak. Apa itu kemarin sekarang udah beda lagi, Uger. Yang namanya penyakit mah datangnya nggak ada yang tahu. Ah, kemarin mas saya lihat masih nggak yakin nasi, Pak. Masih masak ongkok, masih dak-dak dik ke sono kemarin nyuci ke kali, masa sekarang sakit. Pakai dapur, gak nasi. Si Udel mah tuh yang nggak percaya kalau waktu aja kan karena orang lain, orang tua sendiri juga nggak percaya. Makasih, makasih. Makasih, makasih, Bang Mas. Oke, Bang. Maksudnya Cek Dewi Sugiraden teh sakit apa ini? Sakitnya nggak bisa jalan. Ah, ilok, Pak. Bagi-bagi, bagi-bagi. Apa kemarin mah saya lihat emak Ah sehat. masa sekarang jadi sakit. Iya. Lagi ribut amat ada yang ngobrol. Nih, si Eda. Bang Eda suka ngangat sih, Bang. Sama ini megang-megang ya. Pegang banci ya kalau mau, Pak. Bapak mau ngapain, Pak? Gak bilang sama juragan Arjuna. Biasanya mah kita mah pakai obat-obatan, apa obatnya di kampung mah? Herbal. Entah juga sembuh sendiri. Bapak ngapain juga laporan? Kan jadi pikiran lagi di sini, Pak. Guling. Yang tadinya udah sembuh itu. Sekarang jadi mikirin emak. Nah sekarang mah udah masih dipikirin. Kita pulang, bapak nyeduhin tuh segala apa aja direbus sudah. Iya, kan bisa nyembur bapak lu mah. Tuh udah sembur aja, Pak. Iya, si Eda. Si Udil mah gak paham jadi niatan Kakang Semar teh nyerita aja Suti Raden sakit dan nyatanya niatan Kakang Semar teh pengen minjem kembang cangkok Wijaya Kusuma. Nah, ini jangan, juragan. Tuh. Jangan, juragan. Dibilang saya, Pak, maka pakai obat warung juga sembuh, Pak, nggak pakai perlu kembang cangkok. Gak usah, juragan. Maksud Kakang Semar teh minjem dulu sebentar, minjem, minjem, minjem. Bener sakitnya parah ini Ajeng Suti Raden. Ih, apaan Kakang Semar yang ngeliat pakai mata kepala Kakang Semar sendiri, niatnya jelas ini. Jangan, juragan, jangan, juragan, jangan, juragan. Si Udel mah yang buat orang tuanya sendiri pakai kagak boleh. Iya. Lagu apa pengen doakan orang tua? Orang sama orang tua mah dibeliin baju, Iya, udah. beliin perhiasan. Ini teh bawa orang tua sakit pakai dilarang-larang. Kudunya mah anak apa yang berbakti. Kudunya mah Merawat orang tua, rumah anak dari kecil dirawat orang tua. karena ngebalas jasa orang tua. Lu udah. Kalau kayak gini pengen disumpahin anak durhaka, Iya kagak, kagak, Pak, kagak, Pak. Anak mah diem aja. Kalau kata Bacil mah anak icik. Tadi lo. Jadi Kakang Semar teh pengen minjem kembang cangkok Wijaya Kusuma, bener bilang boleh apa kagak? Yang namanya buat nyembuhin mah ya kenapa harus kagak boleh? Kenapa harus dilarang bawa? Juragan mah percaya aja, jangan, juragan, jangan. Si Udel kenapa jadi curiga bae sama orang tua? Bukannya curiga, Pak, soalnya kita minjem barang orang, nanti takut hilang, saya takut jatuh, saya. Nah, siapa yang tanggung jawab dah? Bapak, dah pasti ke anak-anak juga larinya. Anak-anak juga yang pusing mah. Si Udel kasih itu. Ya gak apa-apa, Kakang Semar kalau mau bawa kembang cangkok Wijaya Kusuma, nggak aku pesen hati-hati ke bawah Kakang Semar ini, pasti hati-hati, pasti hati-hati. Anak juragan kembang cangkok Wijaya Kusuma, Kakang Semar ingin ini Kakang Semar hati-hati, jangan sampai hilang, jangan sampai jatuh ke tangan orang yang salah ngomong, ada yang minjem selain Kakang Semar. Tenang, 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 tenang. Baik, Kakak Semar, Kakang Semar taruh ini baik-baik, hati-hati. Kakang Semar itu sholatnya bukan benda sembarangan, nggak ada harganya, nggak dijual belikan loh. Iya, Kakang Semar lebih hati, Kakang Semar lebih paham. Hampura ini Kakang Semar teh buru-buru pengen langsung ngobatin. Ya, baik, hati-hati Kakang Semar. Permisi, permisi, permisi deh. Permisi, Bapak duluan. Kenapa ibu sakit? Udah, di sini aja ngebantuin di sini, udah nggak usah pakai ngikut-ngikut. Nah, bukan apa-apa, Pak, yang namanya sama orang tua udah pasti khawatir. Biarin, ini mah urusan Bapak. Udah mah di sini aja. Ya, permisi juragan, permisi. Kencang bener larinya, kayak entok mau dipotong pagi-pagi. Del, Iya juragan. Ya mendingan Udel mah di sini, jangan ikut pulang ke Tomariti, soalnya di sini nggak ada yang bantu. Ya, tenang, saya mah di sini juragan. Saya tuh banyak kawan saya, tukang rebab kawan saya. Bang Misra kawan saya. Ada barengan juga. Kakang Arjuna, kakak. Gambar, gambar. Ini Aceh Subada teh balik lagi jatuh di kamar mandi, jatuh Aceh Subada. Oh, atasnya juga apa musuh. Mana kembang cangkok Wijaya Kusumanya, mana? Ayo bawa mobil nggak ya? Ini Aceh Subada teh pingsan lagi, nggak sadar lagi. Gimana, mana kembang cangkok? Atasnya juga. Aki-aki sih nyusahin bener kan. Enak ke motor aja. Aki-aki nyusahin bener. Coba udah kejar itu bapak sampean kalau bisa minjem sebentar. Itu Dewi Subadra, istri aku lagi jatuh sakit lagi. Baik, silakan Pak. Tunggu. Ini harus berubah wujud lagi ini mas supaya aman, supaya bisa kabur buru-buru ini mas supaya.